as like a harsher version of like the vampire, like Hi guys, welcome to LoveCast the BL podcast. I'm your host Kayla, and with me is my co-host Alexa. Hi. Today we're sinking our teeth into all things Revamp with our favorite vampire hunter duo, Boun and Prem. Boun Prem, welcome to the show. We're so excited to have you on. But could you please introduce yourselves to our viewers? Hi, I'm Boun. I play Lam. I am Bem and play as Pan. Yay. We from Revamp The Undead Story. Yay. Woo. I love the energy. A lot of excitement. Okay, so before we get into the actual interview, we like to play a game. The game today is our signature chemistry test. So basically, the rules are I will ask you guys a question, and you both have to answer at the same time. So, for an example, I'll ask something like, what is Boun's favorite color? And then I'll count down from 3. And when I say go, you both have to answer at the same time. And if you say the same thing, then you get 1 point. Okay. So if you guys get 4 out of the 6 points, then you win and you get to ask us to do a penalty. But if you guys get less than 4 questions right, then we get to ask you guys to do a penalty. So the first question is, what is one word or phrase Boun always likes to say? 3, 2, 1, go. What is that? Something like that. Yes. ใช่ไหมฮะ ใช่ค่ะใช่ what อะไรอ่ะ it usually means like what is that, like asking about like an object or someone or something. พี่บุญใช้คำนี้บ่อยมากทุกสถานการณ์เลย ใช่ Prem says that Boun usually use this word for every scenario every time. แต่เป็นเขาจะมีคำพูดติดปากของเขาอีกคำคืออะไรนะ I use when someone do a good job, I will feel like oh wow, it's good. Yeah. So that's your signature. Yes. So the next question is, if Boun could only eat one food for the rest of his life, what food would he choose? 3, 2, 1, go. กะเพราครับไข่ดาวครับ It's the same thing, but one is with like fried eggs and one isn't. Yeah, we'll count that. Next question. Does Boun prefer brown hair or blonde hair? Oh, so easy. 3, 2, 1, go. Blonde. It's not looking good for us, Kayla. เวลาผมทำผมสีบอลนะเรารู้สึกว่าหน้าเราเด็กใช่ครับผมอยากกลับไปทำสีบอลเหมือนเดิมกัน Boun says that when he has his hair like all blonde, it makes his face like pops out. So he wants to go back and do his like hair blonde as well, like right now. I support it. Next question. What is Prem's favorite sport to play? กีฬาที่ เปรมชอบมากที่สุด Oh no. You sure? Not the demonstration. I made it too easy. 3, 2, 1, go. Golf. I guess you technically won, but we're going to go through the last 2 questions anyway, just for fun. So, if Prem could travel to any world or any country in the world, rather, where would he go? I know. Okay. โอเค 3, 2, 1, go. เจแปน They finally got one wrong. โอเคจริงๆอ่ะผมชอบญี่ปุ่นมากๆเหมือนกันแต่ว่าอิตาลีผมเคยไปมาแล้วผมชอบมากแล้วผมอยากไปอีกครั้งหนึ่งครับ Prem says that even though he likes Japan, he's been to Japan before, but when he went to Italy, he fell in love with the country, with like the country, so he wants to go back there. We have one last question. I really like this one. So, does Prem prefer vampires or zombies? Oh, very difficult. 3, 2,
1 go ซอมบี้ ทำไมพี่ถึงคิดว่าผมชอบซอมบี้คือจริงอ่ะส่วนตัวเป็นคนชอบหนังซอมบี้เหมือนกันใช่แต่อยากเล่นบทแวมไพร์แต่เป็นคนชอบซอมบี้จริงๆแล้วชอบซอมบี้อยากให้มีซอมบี้ในชีวิตจริงเหมือนกันใช่เราอยากแบบตะลุยอยากฟาดเอาไม้ฟาด Even though Boun is playing as a vampire in this series, he deep down really loves zombies. So he wants to I would say bash them like in the series and movies, like use a stick or baton to beat them. No, I agree with that. Zombies are elite. You guys did technically win the game, so you get to ask me and Alexa to do a penalty. My challenge is can you guys pose as a vampire Pose as a vampire? Oh. โอเคขอเพิ่มให้ยากขึ้นครับอยากให้เป็นแวมไพร์ที่ดูดุ He wants to make it a bit harder, so you guys have to act Oh no. as a harsher version of the vampire. Okay, are you ready? No. 3, 2, 1. คำว่านี่คือแวมไพร์ที่น่ารักครับผมแบบไม่น่ากลัว Prem says that this isn't like a harsh version of the vampire, but this is like a cute vampire. เขารู้ความยากของการเล่นแวมไพร์หรือยังนะ Boun is asking, do you guys know how hard it is to play as a vampire? I I can it. only imagine. Honestly, that was great. Thank you for that. Allowing us to get into character as vampires because we do love vampires over here. So now that we have broken the ice, become vampires, we can get into some questions about Revamp. With Revamp, you guys put a lot of effort into getting the series off the ground. So how does it feel to finally be back together on screen for this series? รู้สึกแบบเหนื่อยมากๆจริงๆสำหรับโปรเจกต์นี้เพราะว่ามันผ่านอะไรมาเยอะมากๆครับใช้เวลาในการทำโปรเจกต์นี้ร่วมกัน3 ปีได้กว่าจะมาถึงคนดูได้ซึ่งแบบรู้สึกดีใจที่แบบทุกอย่างมันออกมาแล้วจนคนดูแล้วก็ชอบด้วยครับรู้สึกดีใจมาก For Prem, he said that it took quite a long time before the series became on air, so almost 3 years in process of making it. So he felt tired while working on it, but he's really glad that it's out and everyone and the fans, the audience can see their work on screen finally. ส่วนของบุญเหรอของบุญมันเหมือนเราได้ทำโกอย่างหนึ่งจนมันสำเร็จแล้วเพราะโปรเจกต์นี้มันเกิดมาเพราะบุญเนาะแบบเกิดมาจากที่บุญอยากเล่นเป็นแวมไพร์อะไรอย่างเงี้ยพอทุกอย่างมันได้ on process แล้วแบบออกมาให้ทุกคนได้ดูแล้วมันเหมือน success อย่างในชีวิตครับผมใช่ก็ไม่รู้หรอกว่ามันจะประสบความสำเร็จขนาดไหนแต่เรารู้สึกว่าเราได้ทำเต็มที่เพื่อแฟนคลับที่เขารอเราก็โอเคแล้ว So for Boun, he says that he feels very accomplished, especially this series started off, the project started off of Boun wanting to play as a vampire. So he really glad that it's taking off, it's on screen, everyone can watch it now. And he feels that it's a big accomplishment for him, even though we still don't know how popular it will get on screen. He feels accomplished on his own right now. Yeah, and the response to Revamp has been kind of insane. People are really invested in both the romance and the action with the vampires, just like all of it. So how has it felt to see such a positive reaction from fans about the series? ตัวเราในฐานะนักแสดงใช่ไหมฮะคือผมรู้สึกว่าเราได้ทำจ็อบหรือหน้าที่ของเราได้แบบถือว่าสำเร็จในระดับหนึ่งคือทำให้คนดูเขารู้สึกอินไปกับตัวละครได้ก็รู้สึกแบบขอบคุณแฟนๆมากๆที่แบบตัดสินใจเข้ามาดูเรื่องนี้ครับผมก็ขอบคุณมากๆจริง Okay, so for Prem, he said that he feels very happy seeing the fans reacting to the series as an actor. He feels very accomplished that he can create a project that the fans can enjoy and receive this many positive reactions towards this series as well. ส่วนของบุญนะครับผมก็ดีใจที่หลายๆคนอินกับบทดราม่าของเราหรือแม้กระทั่งแบบตอนโรแมนติกก็ตามแล้วก็อยากจะบอกว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่เรามีซีนแอคชั่นน่าจะเป็นเรื่องแรกของพวกเราเลยด้วยซ้ำ
ใช่ผมแล้วพอเห็นทุกคนออกมาชมแบบเฮ้ยซีนนู้นซีนนี้ดีอ่ะเรารู้สึกว่ามันคุ้มค่ากับที่เราลงทุนลงแรงทำแบบมันอย่างเต็มที่ที่สุดแล้วอ่ะใช่ครับผมเพราะจริงๆบอกเลยว่าเรื่องนี้มันเหนื่อยมากๆไม่ใช่แค่เหนื่อยแค่บางฉากมันเหนื่อยทุกฉากเลยแม้กระทั่งแบบการร้องไห้อย่างเงี้ยเรื่องนี้น่าเป็นเรื่องแรกและเรื่องเดียวที่แบบพวกเราร้องไห้กันเยอะขนาดนี้ใช่ครับผม So for Boun, he says that it was very challenging, especially with the romance scene they have to play together, but especially with the action scenes. I think he mentioned that this is their first role they played together with this many action scenes, and also everything was very tiring. Everything was very hard. Even the crying scene, everything had to be put an effort into. So he was really glad to see all the positive reactions from fans towards Revamp. Yeah, I was gonna say, I feel like the fans have been waiting for this like as long as you guys have, of course. So it's just really exciting to see it all come to life and kind of get to see it all play out on the screen. What about your characters, Ramil and Pun, is different from the roles that you've played in the past? For example, what's the difference between them and characters like Win and Team? โอเคก็ต่างมากๆครับผมคือคาแรคเตอร์ของตัวปันกับทีมเนี่ยปันจะเป็นคนที่ค่อนข้างนิ่งมากก็คือจะแสดงออกทางสายตาซะส่วนใหญ่แต่ว่าตัวละครทีมเนี่ยเป็นคนที่มี energy เยอะรู้สึกอะไรก็พูดออกมาเลยก็แตกต่างกันมากๆเลย So for Prem, he says that his character Bun is very quiet. He keeps to himself, so everything emotionally is expressed to his facial reactions. It's not going to be expressed through words. Not like the series he played, not the character he played in Until We Met Again as well in the past. ของบุญอืมจะต่างแค่ตอนที่เขาแบบน่ารักกับปันตอนอยู่กับปันอย่างเงี้ยใช่ครับผมคือคาแรคเตอร์นั้นน่ะน่าจะเป็นคาแรคเตอร์ที่สลับกับตัวทีมในเรื่องด้ายแดงใช่ครับผมรู้สึกว่าคาแรคเตอร์นั้นมันเหมือนทีมมากกว่าแล้วเราเอาคาแรคเตอร์ทีมมาใส่ในตัวรามินด้วยใช่ครับผมก็คือเอาตัวละครทีมมาใส่ในตัวรามินเพื่อที่จะปรับคาแรคเตอร์ให้เข้ากับเรามากขึ้นอย่างนี้เหรอคะให้มันเหมือนกับเสริมความเหมือนมากกว่าแต่ไม่ได้เอามาทั้งหมดแต่แค่มันเหมือนกันเฉยใช่ใช่ So sorry, I had to ask that question added on. But Ramil and Team, for Boun he uses these two characters to add on to each other to play Ramin. So very similar in characteristics, but it depends on the series as well. So yeah. So when did you first start developing the characters of Ramil and Pun? Were they originally like very different from the final result, or are they pretty similar? จริงๆใช้เวลาไม่นานมากนะของตัวละครปันใช่ไหมฮะก็คือตอนแรกเวิร์กช็อปเนี่ยก็ยังหาอยู่ว่าตัวละครปันเนี่ยจะไปในทิศทางไหนในเรื่องของการพูดของน้ำเสียงอะไรอย่างเงี้ยครับผมแต่ว่าคือเราก็ไปหา reference ของตัวละครในหนังเรื่องอื่นมาแล้วก็หยิบมาใช้บ้างอะไรบ้างแล้วตอนที่ไปออกกองจริงเนี่ยเปิดกล้องจริงฮะถ่ายจริงก็คือเราก็ค่อยๆหาณตอนนั้นเลยครับกับพุ่งกับด้วยว่าเอ้ยแบบนี้ถูกต้องแล้วหรือเปล่าหรือว่าต้องปรับน้อยลงมากขึ้นอีกไหมอะไรเงี้ยก็ค่อยๆหาครับ So for Prem, his character Bun didn't really had a lot of workshops, so it wasn't hard to develop the character's Bun, but he did take references from other movies, from characters from different movies. Even when they started filming, he was in contact with the director all the time, talking whether he could use this character as inspiration to the character Bun, so to make the character more realistic in the series. ตอนนั้นจำได้ว่าตอนแรกที่เริ่มเวิร์กช็อปครั้งแรกนะครับผมยังตัวรามินยังไม่มีความน่ารักแล้วก็ยังไม่มีความคอมเมดี้เท่าที่คนออกที่ออกมาใช่ผมแล้วตอนนั้นเรามีแต่ความเครียดแล้วก็แบบโรแมนติกดราม่าอย่างเดียวเลยใช่ผมแต่พอเล่นไปเล่นมาเรารู้สึกว่าตัวละครมันจะมีความเรียบไปหน่อยเราอยากให้มันดูมีชีวิตชีวาแบบต่อให้เขาเป็นแวมไพร์ก็อยากให้มันมีนิสัยเหมือนคนอ่ะใช่แบบเวลาอยู่กับคนอื่นข้างนอกอาจจะเป็นคนอีกแบบนึงแต่พออยู่กับคนที่เขารักอะไรอย่างเงี้ยก็จะเป็นอีกแบบนึงแบบมีความน่ารักแบบอยู่กับแฟนเนี้ยเรียกอ้วนเรียกบีเรียกอะไรอย่างเงี้ยให้มันทันสมัยแบบวันนี้อะไรอย่างเงี้ยใช่ผมเราเลยแบบมีอยากปรับเปลี่ยนบ้าง So for Boun starting off the series, Ramin didn't have much of a
playful characteristic, as you can see in the series. Because for Boun, when he workshops for ramen, we're focused on mostly stress, mostly how intense the character should feel like around fun. But when the series went on quite lately, he wanted to add these smaller characteristics to make the character more like personal. Like when he gave an example for when in the series when Ramin was with his partner or couple in the series, he has these like pet names. So B or something, which is the small playful characteristics that Boon has added to the character Ramin. baby เวฟ So we are loving all the action sequences between the vampires and the hunters. Did you do any type of training to prepare for those fight scenes? จริงๆมี เริ่มแรกก่อนเลยคือเวลาเล่นซีนแอคชั่นมันจะต้องใช้พลังเยอะมากเนาะแล้วบุญเป็นด้วยความที่บุญเป็นโรคหัวใจหัวใจรั่วอยู่แล้วมันทำให้เหนื่อยง่ายเราก็เลยแบบต้องไปออกกำลังกายเยอะขึ้นแบบวิ่งจ็อกกิ้งอะไรอย่างเงี้ยเพื่อให้หัวใจมันแข็งแรงปอดแข็งแรงอะไรอย่างเงี้ยแล้วพอก่อนที่จะถ่ายซีนแอคชั่นเนี่ยครับผมก็จะมีประมาณ2-3 วันที่เราจะได้เรียนแอคชั่นเพิ่มแล้วก็ตอนแรกก็จะเรียนแอคชั่นพื้นฐานก่อนพอหลังจากนั้นเขาก็จะส่งบทไปให้ร่วมกับแอคชั่นผมให้ดีไซน์ซีนออกมาว่าควรจะเป็นยังไง So for Bun, with his heart condition, he has to adapt to it quite a lot, especially with a lot of action scenes in the series. So he has to do multiple trainings, more exercising to kind of like develop his like body health while playing the series. So that's usually what he does for the series. But there's also some workshops, some help with the team, especially with his heart condition. อ๋อของผมเนี่ยมีไปฝึกพื้นฐานเหมือนกันครับเกี่ยวกับการเล่นคิวบูแต่อาจจะไม่ได้เยอะมากครับผมใช่ครับ For Prem, he says that he did take some like basic lessons regarding like action scenes, but that might not be quite a lot. So, we did notice in the first episode of Revamp that you guys put in some little nods to the fans, like when Metas is cooking broccoli. So, can your fans expect any other little Easter eggs in the future episodes? มีอ่ะ มี อ๋อ ใช่ก็ yes this is Chris เนี่ย มันจะเป็นเกี่ยวกับพวกเราเนี่ยแหละครับผมแต่ไม่บอกไม่ได้ว่าเกี่ยวกับอะไรแต่เกี่ยวกับพวกเรา2 คนเนี่ยแหละฮะและถ้าเห็นเรารู้เลย Oh, it involves the both of them, but they can't tell us what it is, but the fans will recognize it right away when they see it on screen. Everyone's gonna have to be on their eagle eye lookout for what it is. So there are a lot of fun characters in this show. If you could play any character besides your own, who would you want to play and why? อยากเล่นเป็นแคสเตอร์ครับอยากมีคู่หูอยากแบบไปเป็นทีม So Bram wants to play as Caster because they're always with their partner. He wants to have a partner, like a partner in crime. He always goes as duo in like places. ผมอยากเล่นเป็นคีอาครับมันรู้สึกว่าตัวละครคีอาเป็นตัวละครที่น่าเล่นตัวหนึ่งเหมือนกันเขามีความเป็นเด็กสูงแต่ก็มีความรักให้กับคนที่เขาเรียกว่าคนที่เขาไว้ใจมากเหมือนกันใช่มันเป็นตัวละครที่ไม่ได้เรียบจนเกินไปมันน่าเล่น So Boon, he wants to as Kia, I believe, because it's not a very blanded character. He has a lot of emotions going through him and a lot of like parts that very feel humanly. Like it's not like a bland character. So Boon wants to play some Kia. Kara also kind of has like the classic brooding vampire vibes, I feel like. คาแรคเตอร์คีอาเหมาะจะเป็นหัวหน้าแวมไพร์ที่สุด เวทัศน์ เฮ้ย เงินหน้าไป อ๋อไม่แต่คีอาก็แบบเหมือนคีอาคือแวมไพร์ตัวร้ายอ่ะในเรื่องอื่นนะ Boon says that really Kia should be the leader of the vampires, in his opinion. It seems like a very like a villain vampire in like multiple series and movies, so it fit their character that part. Now that we're in the second half of the series, what can viewers expect from the plot going forward, as well as from Ramil and Pun's relationship as we move forward? ผมว่าแฟนๆต้องแบบตั้งใจดูมากๆฮะเพราะว่า
รายละเอียดจะเยอะมากๆจริงหลายคนดูไปอาจจะงงเพราะว่ามันมีอาจจะต้องย้อนกลับไปดู EP 1 2 บวกด้วยเพราะว่าหลายคนอาจจะงง Okay, for Prem, he says that there will be a lot of details, especially with the second half, like the other half of the series. There will be smaller details that might require fans to rewatch the first few episodes to understand. So there will be a lot of details for that in the series, in the final part, in like the final half. One word to get everyone excited. พลังแล้วกัน Okay, the word is powers. มันมีซิกเรตเกี่ยวกับ power อีกเยอะมากอยากให้ทุกคนลองย้อนกลับไปดูฮินตั้งแต่แรกๆมันมีฮินเยอะมากๆ Oh, Boun says that there's a lot of hints in the first few episodes and something related to that in like the second half. So fans have to keep an eye out because there's so many uncovered like secrets that haven't been like seen before. It sounds like we need to go back and rewatch all the episodes. Yeah. So you guys have been working together for about 6 years now. Yeah. What has been the most rewarding part about getting to work as partners? เรารู้สึกว่ามันคือความทรงจำที่ดีตลอดเวลาที่เราได้อยู่ด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยผมคือถ้าตีเป็นจำนวนปีออกมามันไม่ใช่6 ปีมันประมาณ 7-8 ปีด้วยซ้ำซึ่งเอาจริงมันเทียบเท่ากับช่วงชีวิตหนึ่งของคนเลยนะช่วงชีวิตหนึ่งของพวกเราแบบโอ้โห10 ปี20 ปี30 ปีในอายุตั้งแต่ประมาณ20-30 ปีเนี่ยถึงอายุ30อ่ะเขาคืออีกส่วนหนึ่งของพาร์ทในชีวิตเลยเรารู้สึกว่าความทรงจำอันเนี้ยมันคือความทรงจำที่ดีที่มันคุ้มค่าที่เราได้มาเป็นพาร์ทเนอร์กัน So for Boun, he feels like when it comes to like the time, it's not just 6 years, it's more than that. It's 7 to 8 years but behind the scenes and stuff. So it's not only like a partner anymore. It's like a part of his life that they've been together as partners working together on the series. So Boun is currently 30. So he said that it feels very accomplished. Me too. Very accomplished that they work together for almost a part of his life, like a part of their life together. So he feels very happy to have Prem as his partner. ของผมเนี่ยรู้สึกว่ามีคนร่วมแชร์ประสบการณ์ด้วยกันมีคนร่วมเดินทางด้วยกันก็มันเหมือนกับว่าเราเดินคนเดียวก็คงไม่ดีเท่ามีเพื่อนร่วมเดินทางด้วยครับ So for Prem, he says that he feels like Boun has been like a great company, like someone who's been on this journey together with him. So he feels great that having someone being on this journey together, walking together with him. We're nearing the end of 2025. Do you have any goals that you want to achieve before the year ends? ผมอยากไปตีกอล์ฟที่ต่างประเทศครับ For Prem, he said that he wants to do some golfing outside of Thailand, like internationally. บุญเหรออยากไปเจอโอ้ยแต่จะจบแล้วอ่ะจะไม่ทันแน่เลยอ่ะอยากไปเจอแฟนคลับให้ครบทุกประเทศ Boun says that he wants to meet fans all around the world, like every single place, like everywhere around the world. I feel like that kind of segues perfectly into our final question, and that is, do you have any messages you would like to share with your fans who will be tuning into the interview? อยากจะขอบคุณแฟนๆที่ติดตามพวกเราทั้งสองคนครับแล้วก็แบบเราไม่คิดว่าเขาจะดูหรือติดตามหรือชื่นชอบซีรีส์ของเรานะคือเราเองก็ไม่คิดเหมือนกันก็อยากจะบอกว่าเราสองคนก็จะตั้งใจทำงานต่อไปครับแล้วก็จะทำผลงานดีๆออกมาให้แฟนๆได้ดูเรื่อยๆครับผมแล้วก็หวังว่าในอนาคตเนี่ยเราจะได้มีโอกาสไปเจอแฟนๆที่นั่นสักครั้งนึง So for Prem, he says that he's very thankful that all the fans have supported them for so long, and he wants to create a lot of projects, a lot of series for the fans to watch in the near future as well, and hopes that everyone can still support them with all these projects as well. คือเราเป็นแค่นักแสดงแบบนักแสดงคนไทยอ่ะซึ่งในจำนวนคนประชากรทั้งโลกอ่ะก็ไม่คิดว่าแบบจะมีคนที่อยู่อีกซีกโลกนึงจะรู้จักเราอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นสิ่งที่แบบเราไม่เคยคิดมาก่อนในชีวิตเลยครับด้วยซ้ำครับก็ขอบคุณจริงๆที่อยู่ซัพพอร์ตพวกเรามาจนถึงตอนนี้เนาะก็หวังว่าในภายภาคหน้า
ทุกคนจะอยู่ซัพพอร์ตพวกเราอยู่ต่อไปเรื่อยๆนะครับผมเราก็จะอยู่สร้างความสุขให้ทุกคนอยู่ต่อไปเรื่อยๆก็อยากอยู่เป็นกำลังใจให้กับทุกคนใช่ครับผมเพราะเรามีทุกวันนี้ได้ก็เพราะมีทุกคนนี่แหละครับผมก็อยู่เป็นกำลังใจให้กันและกันต่อ So for Boun, he says that, especially from an actor in Thailand, he's very thankful that fans from all around the world, from the other side of the world, are seeing their projects, are appreciating, are supporting them, and he hopes that he could meet everyone in every single country and hope that they all support him and love the both of them throughout their journey together as actors. Awesome. Well, that was all the time we have for today. So thank you guys so much for sitting down with us and playing our game and answering all the questions. We had a really fun time. Yes. Thank you so much. And that's it for today's interview. Thank you again to Boun Prem for taking the time to chat with us. And as always, thank you to our interpreter, Gam. You can watch Revamp The Undead Story every Saturday on iQIYI. But that's all for today's interview, and we will see you in the next. Bye! Bye-bye!